Queda cerrada la inscripción para la prueba de 300 metros lisos, cadete femenino, 300 metros lisos, cadete masculino.